Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. Хьоме доттагӀий, тахана рогӀера 24-гӀа стрим ю дӀайоьдуш. Хьовсар самукъане хилла шу. Дала мукъалахь вай хӀинца Сталкер олуш долчу играх ловза а ловзуш, иштта дӀайохуьйтур ю вай стрим. ХӀара вай рогӀера Сталкерах ловзуш ялхолгӀа дакъа, хӀо юкъа а догӀуш, иштта ловзар дислур ду вай тахана. ТӀаьххьара вай диссинчуьра дӀайохуьйту. Хьоме доттагӀий, хӀокху дӀадаханчу кӀиран чохь цхьа а видеош ма яц хьан бохуш, иштта мичахь ю видеош бохуш, вайн накъостий бара YouTube чохь хьовсуш болу. Цаьрга иштта ала а элира ас, дӀадахана кӀира чӀогӀа цхьа дог ца догӀуш, цхьацца дахаран гӀуллакхаш тӀе Ӏитталуш иштта видеош яхийла ца хили вай. Дала мукъалахь, юха тӀедогӀучу кӀиран чохь, хӀора денахь ца яхахь, видеош хилийта хьовсур ду вай. Шу иштта соьга олуш ца хилча, са уьш яха дог а догӀур дацара, сайга хьожуш цхьа а воций хиъча. Шу хьовсуш дуй хиъча, са уьш яха дог догӀу, вай уьш яха йогӀу, Дала мукъалахь. ХӀинца вай Сталкер олуш долу игра запустить деш ду, хьоме доттагӀий, ца хуучарна, кхин хьовсуш болчарна карладоккхуш, хӀара Чернобылехь 1986-гӀа шарахь хилла йолу ЧП-х лаьцна иштта игра ду. Ядерный реактор эккха а иккхина, цу хенахь яккхий шахьарш, ярташ эвакуировать еш. Иштта хӀума хиллера цига. ХӀинца, доттагӀий, вай хӀара, ас шуьга ма-аллара, ялхолгӀа дакъа хуьлу вай, вай Сталкер подряд запись еш хьадогӀуш далахьара. ЯлхолгӀа дакъа вай хӀинца стрим юкъа дахана. ХӀара вай доттагӀа Сидорович ву. Сидорович, иштта цхьацца хӀуманаш тӀе а доьхкуш, хӀокху неӀарехула ара а довлий, цо бохург кхочушдан гӀуш, иштта хьадогӀуш дара вай игра. Дуьххьарлера омар дара цо вайн динарг, попытаться освободить Лиса олуш, забрать важную информацию у Сидоровича, принести информацию Греху, поговорить с Лисом и вернуться к Сидоровичу. Лис каравина, цуьнца къамел дина, схьадогӀур ду вай. Удачной охоты, сталкер. Тахана, доттагӀий, камера йоцуш ду вай. Ловзуш веб-камера. Шу цхьа чӀогӀа кхералуш хилахь, вай веб-камера латор ю шуна. Цкъачунна камера лато ца лаьа суна. Вай иштта тӀаьххьалц хӀара стрим дӀа ца йолош, хӀунда аьлча, доттагӀий, хӀара Сталкер ша муха эр ду, страшный игра ду хӀара. Так, зависать деш ду вай игра. Качество максимальный йолу дела хир ду иза. Лис. Мичахь карор вара? Так. Ойла ел, ойла ел. Дауд. ХӀокху чу даханай вай? Ца дахана. ХӀокхахь богуш даьттана чиркх. Аьлчи мехка даьтта чиркх хуьлий? Мехка даьтта. Колбаса ду. Иштта ящикаш ю хьан ящик. И хӀун яра? Езар ю вайн иза. Ящикаш ю хьан еш, чохь хӀума хуьлий хьожуш, вайн хилла йолу хӀума юха Сидоровична дӀа а юхкуш. Цунах вайн ахча а доккхуш, ловзуш хьадогӀуш ду вайн. Угуш хеш берзалой ю. ЙогӀу хьийзаш. Даимна хӀара вертолёт ду вайн. ХӀокхуш лелаш чӀогӀа цхьа чогахь ю хьуна. Тамашийна акхаро ю. Хьакха яц. ХӀокхахь хилла йолу радиацино иштта. Вай хьалха ма-хьаххадара галъяьхна акхаро ю уьш. Радиаци ас ца дийцчий шуна хӀун ю хууш хир ду доттагӀий. Гуш йоцуш, чӀогӀа цхьа тамашийна хӀума ю иза. Догахь жӀаьла ду шуна. Охо! Уу! Кхера ма волуш ду вай, иштта дойуш. О, цхьаъ дӀадаьхна. Шиъ дӀадаьхна. Вал, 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 вал. О, дӀадаьккхи. Иштта тамашийна акхаро ю кху чохь. Кхерам ца делира шу, доттагӀий? Радиацино иштта тӀера чкъор тамашийна даьккхина церан чӀогӀа. ХӀокхахь хила безаш вай доттагӀий ма бара шуна сталкерш. Гуш а ма бац уьш. ГӀуллакхе цхьанхьа бахана хӀара букъаш буй. Лис хӀинца диъолгӀачу дакъий тӀехь дуьйна балехь ваьлла вайн ца карош. Обязательно цхьаъ ца карош хила дезаш ма дай. Лис каравина цуьнца къамел дан дезаш ду. И къамел чӀогӀа коьрта долчух тера ду-кх оцу Сидоровичан. ХӀокхахь вай масийттаза хилла, доттагӀий, шуна дагадогӀу. Но хӀо чохь-м ца хилла, ца хиллай? Дера ца хилла-кх. ВорхӀ ящикаш ма ю хӀо чохь-м. ХӀорш хӀун ю те? Йохам ца лоуш. Уьш санна. У-у-у, бохуш цхьаъ ву хӀо чохь уьш. КхидӀа дӀа ма волу хӀо чохь-м. Цига дӀадахале хӀокху чохь хӀумма ян хьовса вай. Ца хьовсало. ТӀаккха кхидӀа дӀагӀур ду-кх вай. Иштта сирла чоьнаш чу нисвелча хаза хета суна. ХӀокхахь шозза йолу топ хьан ца яьккхахь. Дуьхьал цӀеххьана цхьаъ кхетарий вайн? ХӀокху тоьпо дика кӀелхьардехира вай, жӀаьлеш тӀекхеччина. Хьовсийша, хӀокху чохь хилла а дацара-кх вай. Чернобылехь шорта лаьттахула яьхна тоьланаш-м хилла. О, аптечка карийша ма хӀун хӀинца. Аптечка вайн езар ю. ХӀара цхьа казарма ю-кх, чохь цхьана хенахь белхалой Ӏийна моьтту суна. ХӀара церан хьашташ кхочушдеш меттиг ю. Шприц бу как раз. Иза вайн радиаци сов яьллачу хенахь тоха безар бу, цуьнца хилла йолу медицинский. Цул хьалха карийна йолу медицинский аптечки чуьра молханаш хьа а оьцуш, и шприцций дӀа чу тухур ду вай. Ву, надолго до тхан йоккха. Вайн шорта лис каравалле болх бу. Вай Ӏалур дуй тӀаккха чохь хӀун ду ца хьаьвсича? АхӀа. Любопытный ма дай вай, дай вай хиларца. Кинош чохь. Ма гӀо, Ӏудал, ма гӀо бохуш лаьтташ вай, цигаш дӀагӀо вай. БТР ма йоккха. Цигаш дӀагӀо вай, шаьш дойуьйтуш дагадогӀу шуна. Ужаш кинош чохь хуьлу и къаьстина. Так, хӀара неӀ цхьана хенахь и БТР аре йолуш болх беш хилар ю. ХӀинца и болх беш яц. ДоттагӀий, вайн оцу чохь цхьа чӀогӀа боьха нах дуьхьал кхетар бу аьлла иштта меттиг ю хӀара. Цундела вай начеку Ӏа деза. 10 патарм бу-кх вай дахь. Дуьхьал кхетахь тоха. Винчестер. Яц хӀара? Цуьнга терра иштта цхьа онда герз-м ду хӀара. Шозза йолу топ ю-кх хӀара. Йоцу йолуш хадийна. Олий, дика кхетийтархьама, и чачмаш дӀасаяржийтархьама цхьацца болчара хада йолуш. Так, он усту. Ма яц. Во. Патронаш карий вайн шорта. Так, хӀара хьан ца эцало? Патарм хьан ца эцало, тӀаккха вай хӀун дийр ду аьлча, вай хӀокху гӀадюккъе охка дезаш долу, хӀокху шозза йолуш долу тапчийн патронаш дӀа ухкур ду вай, хӀокхунна езарш. Ду йоккха, хӀо, хӀорш ду. Выбросить аьлла ду, хӀокху выбросить вай хӀорш дийр дац. Так, хӀорш дохкуш. Убрать в рюкзак. Дукха ду хӀорш хӀокху. Оьшур ду моьттуш вац со вайн. ДоттагӀий, нагахь санна шу чат чу цхьа хӀума яздеш делахь, вай пока чат йоьшуш дац шуна, бехк ца буьллуш хир ду шу. Всё, гӀадюккъе вехки, 30 патарм бу-кх вайгахь хӀинца. Хьовсийша, цхьаъ бен чохь боцуш лаьтташ хилла-кх вай, юла ца йолуш. Ого. Оккхул юха хьаладовла вай. Мегар ду. Вай иштта милла шуна лелаш ду аьлла шуна хетахь, доттагӀий. Вай хӀокхунах левзина дац шуна. Цундела вай девдда доьдуш лаьтташ, вайн цхьаъ дуьхьал кхетахь, вайна хӀун дан деза хуур дац. Цундела вай милла ву ду. Сиха ма дац вай, даций, тахана иран де ду, ша верге цӀахь хир ву аьлла хета суна. Цхьацца берш хьалхе дӀабийшина хир-м бу. Бохуш, суна наушникаш чохь хезаш гӀарош ю шуна. КӀентий, Сержант Галвин военный аьлла ву хӀокхахь, хӀара вайниг вуй, мацалерчун дай. Нисса юкъахь хьал ма девлла. Ва! Ого! Вайнаш ма ца, слушай. Валлахи, вайн ван, хье ца еш, тӀе вуьйту. Къамел дац, аса гӀо вуьйтур ву кхуьнца. Хьавел. Вай, валла яхьвац. О, контролер. Военный аьлча, хӀара вайниг ву бохуш ма ю аса. Лугахь хӀоьттина Ӏаш волчун герз тухуш ца хеза те хӀара, я къора ву те? Чеченцы не стреляют в спину. А! У, лазийна цо со. Упс. Эй. Вай дайтнаг. А. Не стреляет в спину бохуш, вай дай а дай, дика левзи вай я. Сохранить ца дира вай герз аьлчи. Цундела хӀокху кхелахь ду вай. Удачной охоты, сталкер. ТӀаккха хӀун дийр ду вай? Юха итт шура дац. Иштта гена девлча нах. Сохранить дан дезаш хуьлура цхьацца долу играш. А сохранить ца дой. А, иштта ловза веза. Юха-юха ловза веза. Патронаш дӀа а даьхна вай, вайгахь долу Винчестери патронаш гӀо юккъе ухкур ду. Так. Мичахь дара? Лис. Вайн дуьххьара хьалха ловзучу хенахь гина волу накъостам ву шуна. Чё-то хӀинца карош вац вайн. Лис. ХӀара уже кхоалгӀа дакъа ду вай лоьхуш, хьадогӀуш долу. ХӀокху тӀехь мукъана каро ца хьовса. И дош дац. ХӀинца шу чат йоьшур ю-кх вай доттагӀий, шу са ца гатдалийта. Ибрагим Исаев бохуш волу вай доттагӀа ву, салам луш. Ва Ӏалайкум ассалам. Муха ву хьо, бах? Дика ву со. Хьо муха ву, Ибрагим? Хьуна со хезий? ХӀара ю тамашийна. Зрительш дукха бац вай, бакъдерг аьлча. Уьш хир боций хууш дара примерно. Цундела еш ю вай кӀиран дийнахь цхьа а стрим. Я вай тӀаьхьа еш йолу дела бац вай зрительш дукха. Хан яьлла. Иштта цхьа хӀума ду шиннах точно. Хеза боху, Ибрагим, и дика ду. Марша вогӀийла. Хьо первый зритель ву-кх, Ибрагим, вайга хьош. Лис каро воьдуш ву-кх вай шиъ хӀинца. Алхьамдулиллах, дика ву бахьа. И коьртаниг ду, дика хилар. Так, вай дайале хьалха хӀокхуш хьадогӀучун хӀокхахь цхьа кхо жӀаьла дийр вай. Уьш, надеюсь, вайна кхин дуьхьал кхетар дац. Бийшина хир бу, Ибрагим. Чат йоьшуш ву шуна со доттагӀий нагахь шуна ца хаахь. Ас юкъ-карах иштта цхьа хӀума аьлча сец ма довла. Чат чохь вай хьош Ибрагим Исаев ву. Хан яьлла, хан йолу дела, цхьаъ бен вай зритель вац на данный момент. Я хир волуш ву хан яьлча жимма Ӏича. Так. Хьан дохуш ду-кх вай иштта некъа тӀехула? Вай хьалха дайана меттиг и дуриг бара. Кхоъ накъост вахьавелира вай цигахь. ХӀинца уьш юха дийна бацахь, юха цига дӀагӀур ду вай. Мас. Хьажа дога болуш бу-кх бер валаш. Дийна бу-кх нах, белла бац. О-о. Оккха вокъавелла цхьа зӀе ма ву лаьтташ. Скелет. ХӀинца вайн ма дика снайпер езара, хӀокху дуьхьа дӀагерза деттар дара вайн. Аллаху акбар! Бохуш. КӀентий, суна тӀехь гранаташ лестош бу моьтту. ХӀинца уьш бу вайн байа безаш, балехь бен. ДӀа ца догӀуьйту царо, ца догӀуьйтий? Хьан тӀевелла, хьан тӀевелла. Дери вай хьуна 220 урон йолу гӀад юккъе дӀа шозза йолу топ тухур. Лог йолу волавелла лелаш ву и нахаца. Граната елахьара цунна ласто дикар дара. Дарий, Ибрагим? Обход елой, хьовсий вай царна. Улле тӀе а дахана. Эй, ты, выходи по-доброму, а то костей не соберёшь. ХӀокху буьххьера дӀа чу винчестер еттар ю вай царна хӀинца. Гуш ма дац царна вай. ХӀаьта тапчийча чу дара те, винчестер гена ца толо. Гучувели. Гучувели цхьаьнца. Ва алейкум ассалам, Жеки Чечен. Марша войла хьо. Дуьхьал бевлла и кӀентий. Вайгахь. Схьабе. Мел бу вайгахь? 44 патарм бу моьтту. И баьчча чу деттар бу кху. Тапчийча. Йо, ма хуьлу моьттуш вац царна. Винчестер дика яра вай царна тухуш. Царна атта дац суна тоха. О, шиъ. Леш буй уьш? Леш бац. У-у-у, безло ю. Ахь. ДӀадевлла. БархӀ патарм бен ца боьду. Дукха ца Ӏаш ваха вужур волу шан варий, ваха вожий вай цхьаъ. ХӀинца шиъ бен ца висна. Получай боху цунна. Шайн вахьавеш волу доттагӀега хьовса цу лех. Сахьа Давиде. Дика тоха аьтту бац церан суна, цундела хьан герз тухуш бац уьш. Во! ШолгӀаниг дӀаваьккхи. Уф! Гранат шу хьалесташ. ХӀинца цхьаъ виснах, мича вахара? Вай догахь сталкер ма ву. Где конец? Не уйдёшь! ДӀо. Хьажа юккъе топ туьйцун. Суна поддержка ца еш ду, веддаг мила ву те со? ДоттагӀа ву. Хьо вац сан доттагӀа. ХӀунга хӀу ю? Во. Тапчанаш-м гулъелла вайн бакъдерг аьлча, шорта. ХӀокху шорта ахча ду. 40. Мел ду хӀара? 10. Мича догӀу ахча? Враг. И вай мостагӀа вара. ХӀунга хӀу ю хьовса вай? ХӀунга дика хӀумаш ма олу, дӀайохка дика хир ю суна. ХӀунга патронаш ду. ДӀайо, тапчанаш дӀаяха еза вай. Хотя, хьало, дӀайохка езар ю суна. Автоматаш йолуш ма яра вайгахь. Ахьа дукха хӀумаш хьаэцча, ваха а ма ца ло йолчохь. Хьо мила ву? А? Не могу. Братишки, не могу больше. ХӀара велла вац. Контрольный. Аллаху акбар. Яхка ма белла, ме доттагӀа. Герз дукха диттира ахьа суна. Хьо ца вуьйчу ца валар. У-у-у. Вайгахь долу герз. Оружие убрал? А, убрал, убрал. ТӀаккха хьан дийцал хьо мила ву боху? Что можешь интересного рассказать? Застрял я тут, застрял, понимаешь, дӀавалла хьан. Хьан историшка ладогӀа. Вы слишком перегружены, боху, дӀа а ца вахало. Карара герзаш хьокхийта деза вай. О-о. О, ма дац хӀара. Мича йо сан винчестер, йо? ДӀавалла хьан. А, догахь йолуш. Ствол на плечо, мужик. А? ДӀавалла, ваша. Лампанаш хьалаетийна. Ну, дориг ву-кх шайн иза лампа хьалаетийна. ХӀунга хӀу ю те? О, хӀунга дика хӀума ю шуна. Дика хӀума хьаийци. Ва алейкум ассалам, Ягуар Шишани, марша войла. Дика стрим юй, Исаев? Дера ю, ас цхьа хӀума гайтий шуна, хӀокху хьовсий шу гӀар йийна йолу боьха хӀума. Иштта боьха хӀумаш хуьлу хӀокху. Хьакха юй моьтту суна. Всё. Хьуна патронаш вайгара дӀадевлла моьтту суна. Девллина, дера ца девлла. А. Окей. Повесить на пояс. Биъ патрон бу моьтту суна, хӀара шу ю. Дика герз карадеана вайн доттагӀий. Цунна дӀатийсийтина цӀийраш вай. Делера салам-маршалла хила. ХӀокхахь вай доттагӀа Шишани вийна хилла вай. Аьлчи Шишани, хӀинца иза чат чуьра ешдерг Шишани боху аса. Сталкер ала гӀерташ вара шуна со. Так. Вайгара яам колбас дии вай цхьаъ. Шура ма леза. Во. Мац деллера вай. Дика хезаш ма ву со, вуй, доцций, стрим чохь. Сабар делла. Сталкере хьан ю маца хьаьвсина вай. Тюльпан карийнера вайна хӀокхахь. Ружьё. Ой, дика ахчанаш ма ду. Цуьнгара ахча хьайца, ого. Ца вало, слишком перегруженный боху. Выбросить. Выбросить. Всё. Тера вайна цхьаъ. Шиъ тюльпан хилла вайгахь совнах. ХӀинца кхидӀа дӀадоьду вай, доттагӀий. Вай лис лоьхуш дара. Доьдучу некъа тӀехь дуьхьал кхийтира вайна. Шайн постехь лаьтташ болу гӀазкхий балахь, уьш балахь. Перегруженный волу дела, цхьана агӀор и дош. О! Сиха кӀадло хӀинца. Аьтто агӀор цхьа баьццара сиз гой шуна дӀадоьдуш. Ма кӀадвелла бохург ду иза. До цӀа чохь хӀун ду? Хьовсур ду вай, итт чохь хӀун ду. Автомат дӀалаьккхал. Кийча эло шуна, доттагӀий. Цхьа а вуй. Граната кхуссу шуна хӀокху чохь, цхьа а вуй. Вац. ХӀокхахь яам яц хӀинца. Хьалхалера пеш ю. Массеран чохь яра кхойкхуш, дагадогӀу хир ду шуна, доттагӀий. Еш ца ес ю хӀара чоьнаш. Бежанчаш бевлла бахана моьтту суна. Уьш цӀенош дӀа а туьйсуш, дӀа ма баханай Чернобыле нах. ЧӀогӀа бодане де ду тахана вайн нисделларг. Стигалахь кхоьлина мархаш йолуш. Вай мича доьдуш ду? Вай мичахь ду? ХӀокхахь ду вай. Поговорить с Лисом, вернуться. Вай? Лис хӀокхахь ву тов? Ма хаза ду вай, да. Иштта хуьлу шуна дуьххьара играх ловзучу хенахь. А, ю, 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 пять. Вай. Ю, ю. Ю, ю. Вай. ЙогӀаз йогӀун хьажа шайн доттагӀа йийча ца етта. Вай, йоккха, оьпанаш тӀехь тӀеетта. Ва! Дукха йора шуха, дӀадовд, дӀадовд, чек! У! ДӀайовда боьхамаш. ТӀаьхьа йогӀуш ма лара уьш. Иццул жима хӀумаш бен йоццушехь, цара кхера ма ву. Деллахь, довгаш лелаш ма ю. ДӀадаха деза вай хӀокху доттагӀий. Ӏаржа елла чӀогӀа. Кхин боьхамаш тӀекхетале сиха дӀадаха деза. Исс патрон бан бац вайгахь хӀинца. Кхин дуй вайгахь патрон? Дера дац, тӀаккха вай винчестер хьаоьцур ю. Винчестер чохь шортта патронаш ду вайгахь. Гена-м ца кхетара, бакъдерг аьлча, тюльпан санна ца кхетий, Ибрагим? Вай! ХӀокхахь мох бу моьтту суна, со юха идош ву. Ва, дуьхьа. ВогӀа а ца ло. Ну ду. ШайтӀан мох юкъа нисса-м ца ваьлла те со? Вы слишком истощены, боху. Хьажа-м ца дӀаӀе вай цхьана меттехь, до баьццара сиз дуззалц. Ма Ӏаржа елла вайн. Ух, вай. ХӀинца ма йовха чохь дика вара со, варий? Хаза латийна камин йолуш. А, хӀара кӀадвелла чӀогӀа, дӀаволуш вац. Ма дийр дара. Пси, выброс наступает, я должен посмотреть. Ого. КӀентий. Опасно ду шуна вайн хӀинца. Вай оккхахь дисахь, тем более. Ближайшее укрытие еза вайн. ДӀадовла 5 секунд яьлча вай дӀа ца лечкъахь. Цхьа опасно ду боху вай. О! О, вай, я ма чӀогӀа техкаш вара сан доттагӀа. ХӀун леладо? КӀадвелла моьтту чӀогӀа. ДӀалечкъа меттиг каро беза вай. Оккха, хила безаш-м бу иза. Вот так. НеӀ тӀе ца чӀагӀа. НеӀ тӀе ца чӀагӀа, и царахь цхьа хӀумаш чу кхуьйсуш ю цара. Цхьа чӀогӀа страшный йолуш. ХӀокху бункер чухула вай цкъа хьалха дукха агӀор хьадаьхкира. ХӀинца юха дӀагӀур ду вай цига. ПаргӀат вай цига дӀадоьдуш лаьтташ Ӏуьйре хир яц те? Оказывается, Ӏаржъеллачу доттагӀий чӀогӀа кхераме хуьлуш хилла хӀокхахь. Вайгара шозза йолуш йолу винчестер-м дӀакхоьссина моьтту суна вай. А, йолуш ю цхьа дика боху. Так, патронаш хӀорш ду. Тоьар ду вайн дуй. Воьху хӀумаш тӀекхетахь дукха. Детта дезар ма дац вай хӀара. Так, хӀокху яьшкаш чохь вайн еза хӀума юй хьовсий вай. Yes, юкъ уьш. ЧӀогӀа кӀадвелла лер кӀант. Я кӀадвелла, я цхьа хӀума. Цара выбросить еш, я гу ю ма ца йован. Со кхетарехь, буьйсехь хиллачу хенахь аракхуьйсуш, Я ара йолуш елахь цхьа боьха хӀумаш йолуш тера ду цига. Вай пока чӀогӀа латта бухахь дикачохь ду. Дехьа-сехьара ходуш неӀарш йиллина ю. Пацаны, я настоятельно рекомендую вам избегать местные барыжники. Особенно остерегайтесь напитков из дождевой воды в баре, боху. Сабар да. Соьца болу сталкерш ма бу связи болуш. GPS чохь. Так. Со кху чохь ву. Ага. Короче, цара аракхуьйсуш ерш акхаро яц. Пси хӀун бохург ду ца хаьа суна, доттагӀий. Иза суна схьахетарехь, радиация яц, цуьнца связанный цхьа хӀума йолчух тера ду. Но вай хӀокху чуьра арадовлахь, лийр долуш. И цо дӀовш дина вайна. ХӀокху чохь БТР яцара хьалха. Похоже, что пси-выброс закончился, можно выйти на улицу, там уже безопасно. Ого, ма дика ду, yes. Ух, ма дика ду. Ага. ХӀокху чу дахка гӀерташ дара кхо хьалха. ДӀадахара вай хӀокху. ХӀинца и даха оьшу моьттуш вац со. ХӀара хӀун ю? Опала. Воу! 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 Зомбиш ю. КӀентий, дӀадовлалуш хӀинца. ХӀинца тӀе таӀаелуш хӀинца чек. Зомбиш ю. НеӀарш тӀечӀагӀ. Оппала. Уффай, дегӀан зуза ма туьйсу суна. Уьш иччохь ма дика яра. Гирий хьо, Ӏийса? Элчий Ибрагим. ХьалагӀуьттуш болу нах гирий хьо? Укх чохь бан ма бу иштта нах. Цкъачунна ишттанаш пока дуьхьал кхетта бацара вайн. Уьш дуьхьал кхетахь, цара ма ду вай цоьстар. ЧӀогӀа чам боцуш, бетош йолуш нах ма бай уьш. Окху радиацино галбаьхна, юьхьанаш чӀогӀа эршаяьхна нах бу уьш. Так. Выход здесь. Ара довла вай. Иза Ӏуьйре хилла яц. И неӀарш дӀадича ю дара те, я ца йича ю дара те. ДӀачӀогӀа вай. И дӀачӀогӀа вай. Гира хьо, гирий, Ибрагим? Делахь бай цига боьха нах хьалагӀуьттуш. Дика дара уьш чехка бовчу ца хилла. Вай. Вай, топ мича яхана? Мича яхана вай дера топ? Вай хийцина ма яцара. На яла. На кхочушун ду вай. Лис. Дога вуй ца хууш, боккха го тесира кхо. ХӀокхунна уран, я чӀогӀа яцахь дика кхетар ю аьлла ву со хӀара, вукху винчестер елла цхьа йоцу гери. хадийна, хӀара санна ю иза, но хадийна ю жима. О. О-о, жӀаьла ду догахь. Цхьаъ бен да дац, тӀе ма кхеталахь. ДӀагӀур ду вай, ша доцчу Ӏадата. Буьйсе чӀогӀа тамашийна ю хьуна хӀокхахь. Так. Табар делош цхьа минота. ХӀинца дӀадоьрдели вай. Хьакхочуш ду. Дуй? ХӀокхахь вуй лис? Сидорович ву олу Ӏовса вай. Вай доттагӀа вац. Бункер чохь хиъ Ӏаш ву. Чу кхоьссина лаьтташ цхьа сталкер ву. Мича бахана хӀокху сталкерш? МентӀе дӀалечкъина моьтту суна, опасно ду аьлла. Я хӀинца и пси аракхуьссучу хенахь чубахарх арабевлла а бац. Шиннах цхьа а ма догӀу. Сидоровича бун мичахь яра? Иза улле йолу хьийзаш ма ду вай, хӀа? ХӀокхуш дӀавахча. Ва Ӏалайкум ассалам, Якъуб Калаев. Дика ву со, хьо муха ву? Марша войла. Сталкер олуш долчу играх ловш ву-кх со. Якъуб. Так. Оп, чу Ӏуьйсина вай, хӀара ву. ХӀума яц. Есть что-то стоящее? Делла, цхьа хӀума яц, Сидорович, я вуьйцуш волу, мила ву иза, лис карам ца во суна. Ну, неплохо, да, он заходил поздороваться, я даже директ не заметил, бо муха заходил. Ва суна гина ма вац. Проехали, так что, узнал что-нибудь? Есть такой сталкер в зоне, стрелком кличут. Говорят, он нашёл проход на север. Да? Хотел бы я узнать, как он это провернул. Это неизученная территория, прямо клондайк артефактов. Я и другие торговцы поможем тебе найти его. Мегар ду. В итоге всем нам будет хорошо. Ты убьёшь стрелка, а мы откроем проход на север. Честно говоря, я не думаю, что ты его найдёшь, но попытка не пытка. Давай, Сидорович, говз дуьйцу. А давай обсудим, с чего тебе начать, бо. Ну? Так, хорошо. Так, с чего мне начать? Вроде сталкер по имени Серый знает о нём, бо он в районе ангара на свалке околачивается. Ты иди поговори с ним. Ага. О, шайн лис хьан чу веана, шайца къамел дина дӀавахара боху, со ву и лоьхуш веза. Он дика-м ду, Сидорович. Удачной охоты, сталкер. А? Хьан йовхачохь. БӀаьргашна реза вац со, Сидорович. Оха цхьа тамашийна ду уьш кхерош. Бутт кхетта. Оружие Ӏаьржа ма ю хӀинца. ХӀинца дика буьйса хилла моьтту суна. Хотя белые ночи ала мегар долуш хӀара-м буьйса яц. Патронаш дуй вайгахь? Шозза йолчу тапчан дезаш долу. Дац, доттагӀий, вайн хӀокхунна шорта патронаш дезара. Цо вуьйцуш волу накъост хӀинца. Узнать у Серого. Мичахь ву? Ву, де а. Ма гена ваьлла, а? Собар де. Со мичахь ву, хьо мичахь ву? Дика ду, дика ду. Дера ву меттехь. Со хӀокхахь ву, и догахь ву. Да. Дика некъ бан беза вай. ХӀаьта. Вай, хӀай, хӀун хьолий? Короче. Иштта хьалдаха дезаш ду-кх вай, юха дуй? Я дац? Дера ду. Ибрагим Исаев воьлуш ву чат чохь. ХӀунда воьлуш ву, Ибрагим? Радиаци ю шуна, до хьагуш ерг, доттагӀий, цхьа фокус яй. ХӀара болт гой шуна? Хьовш дуйш? Хьовсуш. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, ю. Сабадал. И куле дон. Цхьаъ, шиъ, кхоъ. Ага. Цхьаъ, шиъ, кхоъ. Гирижина ас надо. Надо, да. Вай хӀокху аренаш тӀехула гӀучул а, вай некъа тӀехула дӀадахар тоьла. Якъуб Калаев, хьо Евроварфейс маца ловза бохуш ву. Иман ца хаьа хьуна суна, Якъуб. И цунна хьуна жоп дала ца хаьа суна. Так. Вай хӀокхахь ду. А муха дӀа дезаш ву? Аха. Иштта дӀа дезаш хуьлу-кх вай тӀе. Догахь некъ бу, цу некъа тӀе а девлла. Дера бу вай хӀинца хӀокху некъа тӀехь дика тӀом бан безаш. Буьйса ю. Кхетта бетта а ду. Дика мостагӀа гур ву вайна. Цхьана агӀор дика ду. Вай некъ ма бара, хӀокхахь тӀе ца кхочу вай. Са кхечи вай. Вайна довди вай. Кадалла. Воу! Йоу! Вау! ДӀадала? Хьан до суна? ТӀе ма гӀерта. Дера ю шуна боьха чачвеш тухур, аша хьа ца хьа. Вадожа дайтира цо ша. Хьа дац аьнна. Дера дайтира. Ну, вай ма шек дӀадолуш, юкъ-юкъ дӀагӀур ду. Шайна хьан тӀекхетарг тӀекхетар ву. Вай къарлур дац, тасалур ду вай до конца. А вай дахарехь бакъ а Чернобылехь хир дацахь а ду вай, игра чохь Чернобылехь ду шуна. Цкъа хӀинца нисделла дац вай яккхий шахьаршка нисделла хӀума дара шуна. ХӀокху графикций чӀогӀа график ма яра хьуна. ХӀара игра динарш муьлш бу хьаьжа вац со. Хотя хьаьжа ярий те, дика дага а ца догӀу. Дика йина график ю. Массо а хӀума шен-шен меттехь. Тар йина дуй хӀуманах. Йина цара. ХӀара накъостий вай хьалха обыскать бинарш бу. Вайгахь вайн оьшуш важный хӀума яц. Юха оккхуш хьадахка дезаш нисделира-кх вай латта. Ши некъ беш. ТӀаккха иштта бен хир дац ирсе дахар. НеӀ ша дӀа ма еллалий. Хьо чу ю? Хьан ца елла? Ца елла. Воу, воу, воу! Оккха, водой дӀа ма вуьгу со, оккха, цхьа безвоздушный пространство ю моьтту суна. Иштта некъа тӀехула хьадогӀуш ду-кх вай доттагӀий. Нис догӀуш ду. Дуй Ибрагимов Ӏийса, Ибрагим Исаев, то есть. Хьош вуй хьо хӀинца? Якъуб, ахьа кхин жоп ма ца дели. Сагатдеш кӀентий бу буй Евроварфе шу Дауд ца волу бохуш. Опс. Аша хӀокхахь вайн. Цхьа оьпанаш тӀеэттина меттиг бу-кх. Хьан яьллахьаний суна? Эр йогӀун аса. Ош берзало ю. ЖӀаьла ду догахь. ДӀа ца дахийтахь. Хьажа хӀара пекъар жӀаьлеш виъ хир волуш вон. Машина некъа разъяьлла шайн велла. И жӀаьлеш виъ хир. ДӀадахана. Дам дац гуш. Ца дахана вай дӀа ма ву дукха да. Со ца гучун, бӀаьрса далийла бохуш, вохуш ву со. Ух, хуй, дӀа цигахь дерг. Ой, радиаци ю, хьажа, хьажа. Радиаци ю или я? Цхьа а ву цигахь цӀе еш. А? Бинокль схьавси вай. И хӀун дара? чохь са долу хӀума санна. Оккха дика гур ду. Гуш цхьа а вац цигахь. Вайна тӀе ма вахара цо эца. Тапчан чуьра патронаш дуй хӀотта. Заранее перезарядка ца яхь. О, кхераме некъ ма бай вай дуьйцуш дерг. Цхьа хӀума ву цигахь, гуш вац чё-то. Я радиация йогӀун хьажа. ЖӀаьлин тӀехь цо лелор. Доцчу ма ду цо иза, дӀадовла, вай дӀадовла деза хӀокху. Вай Ӏаддиччхьана, вай дика кӀентий ма дай. ХӀаьта варий-те вайн коча а ца вогӀуш, или валахь. ДӀакхочуш дуй вай? Даций. Так, вайгара яа, вай меца дац, пока цхьа дика боху. ХӀара ву йо. А, дыхательная система. Вай кӀадделчийнахь, оьцу полоска дара, и хьалдуьйцуш дерг. Дориг мила ву те? О, мостагӀа ву. ЦӀе гойтуш валахь мостагӀа ву, шиъ ву-кх цхьаъ санна. ХӀинца кечло шун, кӀентий, хӀинца кечло шун. Хьан тӀе а вайтина, гӀап, герз тухур ду вай санна. Я дӀабохуьйтур бу вай уьш, ца гуш. Царна вай ца гуш хӀокхур дарий те? Дика меттиг ма яц вай даьхкинарш. Вай даьхкинарш аьлчи, вай даьхкинарш. ХӀокху некъа тӀехула посташ ю моьтту суна иза нехан. Не, гӀуллакх дац цунах доттагӀий. ХӀокху гой хьуна, хӀокху меттехь гойтуш хӀара жима стрелкиций. Цигахь посташ ю. Вай уьш байа безар бу. Ца бойий. Сталкер, ты находишься в военной территории, не сворачивай с дороги и останешься цель бохург ду. Короче, дӀавоьду. Ярш юккъера стаг хьавелира, цо шайн киснара урс хьадаьккхира. Тухур ду, тухур дац, шайна везарг къастор ву. Иштта дӀагӀур ду вай. Царна вай гуш доцучуьра. Во, Ӏийса, хьаьжча хилла, аьлча Ибрагим Исаев. Вай шиъ чекхвер ву хьуна хӀокху, Дала мукъ лахь, къарвийр вац хьуна цхьа. Дитт яхьна дӀалечкъина Ӏаш ду вай. Урс толахь, урс тухур ду вай, ца толахь, топ тухур ду вай. По-любому цхьаъ кхетар ю царна. Бау! А! А, лийр волуш цхьа лер. Игра сохранить дан деза вай сиха. ХӀатто юха хӀокхуьнан ловза дезар ду вай. Так, ДД. Сохранить дира вай. Всё, дина. Возврат. Получи, скотина! Мича ву, хьан гучувала? Скотина тан. Шу дукха ду хӀокхахь, кӀентий? ЧӀагӀбан. Хьа. Дика дара вай сохранить де кхиа. А? Вай хӀинца хӀун дийр ду хаьий шуна? Вай циггара дӀаловзур ду хӀинца. Йо. Так. Загрузить игру. Во. Дика настроиться дина. Всё. Вон топ етта еза. ДиттагӀа еттал цӀачун. Цара суна го белла, уьш дӀанехьа выманить ца бахьа. Дукха бу. Хьадуьйла метте, хьадуьйла. Собар до шуна ас. ХӀара ма дара вайга Сидоровичас бохург. Не думаю, что туда прорвёшься, бахара цо, там бахара цо. Но ахь цига некъ открыть бахьа, шайна атта хир ду бахара. Вай иштта генара бинокльца бӀаьрг ма тухуш. ХӀинца цигахь буй уьш? Буй. Так, иза дийр дара. Автосохранение ма боху цунна. КӀенташ герз кховар дац ца хилла. Вай цхьа Ӏам яа еза вай, то лийр ду вай сих. Энергетик мел. Во! Во! Айла, йо, подход йоккху вай. Окху тоьпана уллинис волчунна цхьа а шанс яц хьуна церан. Ибрагим. Яций? Ма гӀо чачмаш тур ю вай царна. Мича вохьий, соккха гӀо ма вара цхьаъ лелаш. Шайн лампа латийна. ДӀабоьдуш бу и гентех. Со кара а ца вина. Так. Уьш муха бойур бара? Вон улле воьдуш ву со. Уллера герз тоьдийла. Во, один есть. Цхьаъ дӀаваьккхи хьуна. Ца кхуьйсуш. Ничего. Ма кхоссала хӀокху суна граната. Догера дӀаечча цхьаъ ма велина. Юхуви. Дика ду. Чекхдовла деза вай цига шу дина. Так. Ну, 13 патарм ца ю вай уьш бай безаш бу. Атта леш бац уьш. Итт герз тоха деза сан. Ну всё, сталкер, хана тебе! Ну всё, сталкер, боху цара. Аш, о, ду боху цара. Где ж ты, скотина такая? Улле хьавал цхьаъ, тӀаккха хӀора ду вайн шо, чӀогӀа мила ву. О, один есть. Хьалхе тапча ца тухуш. Вай. Прикрой, сейчас я этого гада сделаю. Хьан вала цигара? Посмотрим, а. Вот тебе. Юкъам ца йисна ву. Ва вужи. Дика хапой дӀаяьккхина цо со. Я пошёл, прикрывай! Давай, прикрывай. Тапчан урон дика ма яц, цундела атта деш вац. Хос граната елахьара, шанаш яцара хьуна. Вот тебе! Ибрагим, хьуна дика гуш юй? Къаьсте хьуна. Я. Я вожи вай. Шиъ дӀаваьккхи. Мел ву кхоалгӀаниг вуй? Хьуна дика герз тоха ма деза. Коьртах кхетча дика дӀавер вара. Хьуна автомат Ӏа а, тоха еза маьрца. Патронаш дуй те хьуна? Да. Ай, цхьа патрон бу. Шу гӀад юккъе ваха веза вай. Шорта хилийта. Ау, мичахь ву? Не уйдёшь отсюда, скотина, ты понял? Всё. На валлана су. Вожа. Хьадал патронаш. Веш дац. Хьуна уьш веш дац, суна дикар ду уьш. О, опс. Тапчанаш ма дукха гулъелла соьх. Дика-м дара уьш дуккха дӀаяхьалуш елахьара. Уьш дӀабехира вай. Стоп, военный блокпост. Приготовить документы, боху. Бехк ма билла, документаш дац вайга. Так, хӀокху автомат чохь вайн цхьа патарм бац, уьш вай юккъе ца вахкахь. 15 патарм бу. Йохуьйтина догӀа едда йогӀу. Едда йогӀуш яц. Лелаш жӀаьла ду-кх. ЖӀаьлеш ма ду опасный чӀогӀа. НеӀ дӀаеллой? Ца елло. Так, хӀинца цхьа хӀума яа еза вай доттагӀий. Вайгара. О, хӀинца дика хир ду. ХӀинца дика хир ду. Дика дара хӀара. А. А, леш дуй хьажа. Ва маре иштта балайри йом. Шуна ца гира моьтту суна, доттагӀий. Цо вай дӀаяьккхина, иза хьажа жизнь. Топ чӀагӀъеца еза вай. Сатосуш-м дара вайна цхьа дика. ДӀакхача гена дац. Кхин цхьаъ ю хӀокху блокпост. На свалку боху. Так, доттагӀий. Опци юкъа ваьлла. Настройкаш, контрастность. Меттах яьккхича шуна дика гур дарий те? Ма дика йоцуш санна хета суна. Видимость, да? Жима хӀума къаьстий шу? Хьош схьа вуьйцу. Кхуьнан повтор йоьш лелар-м дара шу. ХӀинца-м жима сатасуш ду цхьа дика. Дика хир ду, доттагӀий. Со тӀехь хьо меттехь игра сохранить дина. Сталкерах ловза лерина долу. дакъа дӀадерзор ду вай. ХӀокху чуьра ара а девлла, хӀара хӀинца ВаркӀайш чохь болу кӀентий хӀун деш бохуш ду. ХӀара доттагӀий вай, иштта хьайогӀуш йолу видеош юкъара цхьа дакъа дара шуна сталкерех ловза лерина долу ялхолгӀа хулар. ТӀаккха плейлисташ юкъа а дохуьйтур ду аса хӀара, Дала мукъалахь. Подряд шуна хьажа атта хилийта ду. ХӀинца Warface чу, Warface чохь хӀун до хьовсур ду-кх. Вай стрим лерина а ма яй, иштта кеп-кепа играх ловза. ХӀинца Warface запустить деш ду вай. Warface ловзуш дуккха зрителаш хир бу аьлла хета суна. Хьала Warface гӀардаьлла игра ду. Ерш дукха нохчий бу хӀокхунах ловзуш, кхечу къомах берш, шорта. Вай Warface запустить деш а. ТС чу а девлла. КӀентий ТС чохь буй хьовса деза вай. Уьш чохь хир бу аьлла а хета суна. ДӀабиги вай уьш цига? А? ХӀотта аса удеш? ХӀотта. Цхьа меттиг елла цхьана, цхьа ура. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллах. Меттиг буй шуьца, кӀентий? Дер бу. Собар де, хьама елиш. Со хӀума кхалла хьавогӀур, сан меттиг вала да. Давай. ДӀайогӀеш. Схьакхайкхуьйш со, кӀентий? Хьаеллинца. Всё, понятно. Стрим ю шуна вай дӀайоьдуш, доттагӀий. Если что. ХӀума дуй шу ала лууш, YouTube хьовсархошка? Топ, латина шажа, имал. Ца кхийсар со бовзийта аьлла. Стрим ю бара сан, прямой трансляция дӀайоьдуш, онлайн, YouTube чохь хьовса а луш. YouTube хьовсархошка хӀума олуш бара сан. Диасе кланехь болчаьрга ала лууш хӀума дуй шу? Диканиг хуьйла дукх. Марнаш къобал хилла шу бай, лайн хало мел веза. Диканиг эр ду-кх вай. Ца дойзу хӀара карта аьлла, вон ма ву и доттагӀа. Ерриг рекорд биттина цу Warface чу, хӀара карта ца дойзуш вара. Хьоме доттагӀий, хӀинца вай Warface чу девлла. Дала мукъалахь, Warface чохь хӀинца тайна дуьхьал шу ялаелча, кланан дуьхьал, КВ еш. Шуза хьа ца яхкуш, дисарх вай, и мин. И хан ца пе. ХӀун дийр ду вай? Хан ял хан ю, кланаш дуьхьал чу йойр яц. Аьлла дош дала вайна ца хаьа. Вай сталкерех ловш Ӏаш, дуккха а шлевзан. Аро, араваьлла хир ву. Делахь со хӀинца ТС чу хьаьжча, ТС чу шорта кӀентий гуш бара. Я, АК МК-9 тӀехь шу даьлча. ХӀинца резковый прямой трансляции вай WhatsApp чу дӀайойтур ю вай. Хьовса лууш балахь, кӀентий. Хьовсийтархьама. ДоттагӀий, хьоме хьовсуш долу шуьга весет до ас, суна поддержка яр. Вай къомах берш, вай хьовса хьан мел гулло, Дала мукъ лахь, самукъане хир ду. Так. Укх чохь дӀадоьдуш хӀун ду, хьовсур ду вай. Ассаламу Ӏалайкум, группа чу кхосса боху. Ва Ӏалайкум ассалам. Ва Ӏалайкум ассалам, доттагӀа. Хьо мила вара? Хьайн ник, цӀе ала. А? А канал муха ду теша? Минуте хӀинца со дӀакхойкху. Здравствуйте, ребята. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Здравствуйте. Чё, как поживаете, ребята? Эмило. Нормально поживаем, питаемся. Как игра идёт, нет у вас, да? Игра не идёт. А это самое главное, чтобы игра хорошо пошла. Да, да, да. Халифат рулит по-любому же, если. Да, савариза бехала гуда. А? Мам, мам. Куда шо, да? Марш вол. Дайру метте, хьачу болу я веш аш. Прямой трансляция вай, стрим на YouTube. Всё. Вац, ца вайн чу. Мухаммад, юкъ вала, сих юкъ вала. Хезий? Заполнено боху, да. И да, ца боху. Да, боху. ХӀинца а боху, боху. О. Бих, хьо вац соьга группе чу ваз, добавить ваьлларг? Хо. Во, хӀинца WhatsApp чу яйтинарг бахьана ас. А, вац. Гуш ас хӀо те шайла, со добавить ве. Эла. Ой, а, да, добавить. А? Добавить, ой, а. О, сабар дела. 67 он, да, да. Юкъ ца вала, мама. ХӀинца ца вала. Ой, вала заполнено было. Стройка, ма ворхӀ саг. Цхьаъ веза хьуна, срочно. Вовза. Со хьан вон, вала. Поддержка ас вон. А, ца вала. Мама, строй. Хьан вон боху, боху. Ва, вала, со дина дехчу вала. Со хьан вон шуна. Ловза, стройка куй цига. Ну, сан аш са лов стройка. Ловза ва? Тамма, ловза. Я сан вукхаг ву. А, хьабаьхкина сайн балина, месса, ю. Хьажал. Жвать ловишь, Батиста? А? Жвать ловишь? Как сложно. Хьан делает? Иза цуьнан жела баьлча дац оскорбление. И цуьнан по-любому да бан туху йиш яра, ма чӀогӀа нийсо яц кху игра чохь даже лела. Жела баьлча. Отвечать деш. Ден дича дохку мера. Кху чохь вен вац вай шиъ. Криос. Опа, вай дуьзенна чу вала шун хӀинца. Создать да, чу. Бешкай. А? Ну, бешкай. Аш кхидӀа массо ваш бац. Вай. Ну? Вай, хьо, я, вор. Он кому-то это, бабушка, отдельно ловко, Херовато, вац, херовато. ХӀара дӀа ма вогӀу, Мамут. Мамут дӀа вогӀу. Он поддержка ешар ма. Ибрагим Исаев, цигахь кхидӀа пост шер вай, сталкер ловуш, чат чохь. Хоьттуш волчух боху шуна, хьуна 25 ютуб чу. Постоянно минус. Вай сталкерех ловуш, вай хӀу хилар хоьттуш цхьаъ ву. Цигахь кхидӀа пост шер, цхьана постах чекхдевлира вай, кхо стаг цигара дӀа а воккхуш. ЧӀогӀа палах хилира, уьш дӀабаха. КхидӀа масийтта пост яра моьттуш ву со цига. Хьош цхьа а ца хилча, вай саца а йина, цхьана сахьте дахделира вай, и дакъа сталкерех ловза лерина долу. Крепость, а цӀе ловза, ловза хууш дац. И дӀа а дерзийна, хӀинца Warface чу девлла вай, Халифат 95 олуш йолу клан ю вай хӀинца. Хьагуш ерг вай клан ю хӀара, Альфа олуш йолу сервер тӀехь ловзуш ду вай. Дуьхьал клан чу яре хьоьжуш, иштта Ӏаш ду-кх тхо хӀинццалц санна ладоьгӀуш. Иштта тӀом ду-кх, Ибрагим. ТӀаккха Дала мукъ лахь, иштта тӀедогӀучу кӀирнах вай йиш мел хуьлу, сталкер кхин дакъа а доккхуш. Уже ворхӀалгӀа дакъа хир ду и вай следующий даккха дезарг. ЯлхалгӀаниг вай уже дӀадаьлла лоруш ду. Как всегда, сайн вторжение валаш вара. ХӀинца но лелар бу кхунна шайн мукъача найса. Ловзур ду-кх вай тӀаккха. КӀез-кӀезиг цунах. Чекхдоккхур ду вай иштта. Одинокий шен метта дӀавиган бохуш, рейсар вац хьуна, со ву бохуш. Иш эр бой, бан кашта, правильно. Ой, играет что. Дела, цига хьа ца лаьцна, кхечара Ӏалучара меттиг. Да, уже 17 что охрана сам. Вон, а был как нагрузка, там, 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 там. Хьалха мел кӀант. Тон, со хьалха ваханера. Хезиан доттагӀа. Кому-то херовато аьлла гуй хьо. Со иза группи чуьра аравалар бахьана долуш, админ волчу дӀаваьллера ас, группи чу кхоьссина хьуна хьан номер добавить вела. Ближайший шен первый день чу добавить вира хьуна, да. Одинокий волчу ата ловза. Ле. Джокерш хьабаьхкина шун, джокерш. Кхайс лойзний шо, кӀентий? Юра. Самый последний. А, треш ча бацуш. Мама, ой, как шипо. Мама, мама, чё, чё, уста, да. Салмаш дерегица. Хьалу шум ца йина хьан. Старик нагибает, мижа вот. Инсорш еш луйлерх сон чӀогӀа. Набо. Ибрагим Исаев, Дела реза массарна а хилийла вайн. Обновление. И нашивка хьалур ю цара. ВогӀуш хила. Нагахь санна хьуна бесанчарна Warface ловш, хьош, хазахетахь. Рейтинг, каждый ступень хьалмассо. Вай хӀинца кхидӀа Warface ловш ду-кх бан. Суна хӀун лур ю цара? Суна цхьа первый ю, лаьтташ. Цигахь, цхьа шух цигахь, нашивка шух цигахь. Я, итт бой дӀаяьккхина ца еза теша? Итт бой, последний итт бой яьккхинчун цхьа, последний цхьа нашивка яра цигахь. Цхьа лаьмнаш санна, цхьа таймашна. Ух ты, арена старс. Вуна аш цхьа ловза яхьаш ма яц, хӀун ду? Дуккха цара хӀума шела йолийна. ХӀинца йол ца йолийна цара, хӀинца обновление йолий, тӀаккха йолу цара. Дела, са итт бой сан кхин. Шарпуди, хьо вац къамел деш? Итт бой йисна боху. Вац, Ибрахим ву со. А, Ибрахим ву. Цхьа карта ду цара доккхуш, захват. Болтовка, цхьа снайпер, ва дика мели снайпер. КӀентий, карта хийцийца уьш вайга, по-братски. Мила? Чу бовла магар вайн. А любой карта дилуш. Ху, ху вахт эсэс. Комнат мол. Д17 хӀоттий? Д17 хӀоттий, обычно цу карта тӀехула ду кхобуш. О, баркалла. Йо, цхьа штурмовой винтовка ю цара, юкъайоккхуш. Кхо патрон тухуш. ЧӀогӀа сиха туху цо кхо патрон. ЧӀогӀа герз ду, да. Ютуб хьажийра со. ТС мичахь, ой, ПТС миччу скачать? Суна кара ма ца до исла. Короче, вай игровой центр я. Сайт ю, сайт. Сайт чу ма ваьлла, чу хир ю кхунна ПТС обнова аьлла лаьттачиг яц. И тӀе ма таӀийна, цу тӀера дальше, язина дӀаешчхьана. Цу дӀакхочур кхунна. Ма цхьана кароница донаш ийцалуш чохь. ХӀа, цхьана кредитица. Юкъадаьлла долу герз дуй? И доккху цара. На 7 дней. Нах а хуьлуш чохь хуьлу? КӀезиг хуьлуш чохь. Герз тестировать деш беш бац, иш хуьлуш чохь. Да, до 1000 саг вуьтуш чу. Болтовка. 15 патронов берш яра. За варбакс яра и. А важа за варбакс ву, кредит ву. Коробкаш хьийзаш. А, крис яц. Оцуно ю цара урон тӀетухуш. 70 кхаччалц. Разный герзаш ю царна. Цхьа хӀумаш добавить деш бу уьш герзашна. Цхьа Скорпион яц инженери. Оцуно цхьа еш бара уьш. Тоже урон яра ца хаьа суна, цхьа тӀетухуш бара уьш суна. Ца леладеш дерг герз дац, оцунна цхьа доработкаш ю-кх цара. АК-9 там муха тохана пхи патрон тӀе. Уьш цхьа мутагаш ю-кх лелош. Де, Ӏаш ловш бу хӀара кӀентий. Вайна-м бац кхуза хьавогӀуш сага. Цхьа легче верташ, Д17. Убьёшь. Так, со ворхӀ вуй вай? Яло. ХӀинца дӀаяхийтина шайн один тӀе. ХӀинца жайла дуьхьал а буьйлу. Царна дика ма хаьа вайн ничего. КӀентий, шуьца меттиг буй? Ассаламу алейкум. Всё, да. Деш ву шу. Царна медик хьала ма ду, медик хьала ма ду. А, цигахь ву со уже. Чу цхьацца долуш Ӏаш дара тхо. Цхьа зона ян. ТӀаьхьара хенахь иштта ду-кх Warface чохь долу хьал, доттагӀий. Чу ца вовлуш, дуккха хан еза. Хьо хинаш лахвош, кечарна юкъавош, аравоккху 95 магийна. ХӀинца хӀара бистхуьлуш берш, дукха берш кел баьхкина бу шуна. Царна юкъара цхьа брокер воцург. Бисанца цӀераш ца хаьа суна. Ягуар вой суна 95 аьлларг. Со редко чу волуш хилар бахьана долуш. ХӀара клан ша живой клан ю, кӀентарш дӀакхоьхьуш ю. Реза хила царна. ТӀаккха хӀора ден чу волуш, со кланехь долу хьал довза а ца довзу. Мостый. Хотя аша лелайо ца хаьа суна, может. Аша хӀинца ас аьллачул тӀаьхьа лело мега. Клановый WhatsApp чохь тхайн группа ю тхан. Цу группе чохь кел кланехь дӀадоьдуш долу хьал довзийта, массо а арахь чохь ма хуьлий, дийнахь балхахь верг хуьлу. До 17 убежки. Планаш хӀитто, иштта вовшийн хезаш хилийтархьама, иштта группа ю оха лелош WhatsApp чохь. Клане кел веанарг цу чу воккхуш. Иза схьа боху бу, чу воккхуш, ара воккхуш, кел клане веанарг удалить веш, дӀаваханарг удалить веш, кел веанарг чу воккхуш. Убежку ца воккхуш. Убежка. Группа чохь. Кхин саг кара ца вен. Хуьлда, ну, ца убежка. И хӀума тӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа ледара даьлла тхан, бакъдерг аьлча, йовха йолу дела массо а занят. Дог ца догӀуш хуьлу. И хӀума лело ма-дезза лелийча-м чӀогӀа дика хилар и, бакъдерг аьлча. Клан сема лаьтта, клан дийна хуьлу. Братья по вере бу кхузахь, нохчийн бу уьш? Как раз оха чу ихкина. Масала, ас кху клане чу цхьаъ добавить во, ас группе чу иштта ник, цӀе дӀа а волу. ХӀара стаг под мою ответственность ас клане хьаэца шуна аьлла, дуй? ТӀаккха денахь шайн балхахь, дехьа-сехьа ваьллачун оцу группе чу ма хьаьжжина, WhatsApp чохь го, тховса чу ма веана хӀара стаг, кел клане веанай хуур ду суна. ХӀокхунна цӀе хӀара ю боху, да, оцу, значит, хӀокхунца ловзуш, хӀокхунна цӀе хуур ду суна, аьлла, цо шайн заранее план туху. Зови, брат, боху. Цундела иштта хилийтархьама, массо а тӀаьхьарчу хенахь WhatsApp чохь волуш. ХӀума долу дела, лелош за ду тхан. Так, хӀинца убежке тӀе дӀакхайкхина, хӀокхара клан карийна аьлла, дӀа ма дигга тхо, хӀара юха ара ца кхийсичхьана. Ва Ӏалайкум ассалам. Салам хьаийци вай, хӀорш нохчийн бу. КӀентий, нохчий бу хӀорш берриш а? Ба. Оьзда ловзалур дуй те вай гӀац? Валлахь, ас цӀена мега хӀорш. Довли вай тӀа. Чат дӀае езийте моьтту суна. ДӀае. Ловзой, ловзой. Всё. ДӀаяхийта. Цаьрга ю, извини. Оскорблений, оскорблений, ши дуб мичахь боху? Ре, Рамзан Кадыров визаре ловшуг. Цо ца до аьлла децара. Братья по вере олуш йолчу кланан дуьхьал ловзуш ду тхо, доттагӀий, хӀинца. Ва, вайга вица, это зима. Убежки тӀе хьокху, убежки тӀера девдда кхечу клан, кхечу карти тӀе даханера тхо. Цу чу мукъа нах буьйр бацара те аьлла. Даимна тхо тӀехь ловзуш гуш дукха берш, то есть ловза а ма ца ловзий. Суна сайна бакъдерг аьлча, КӀорда а дина хӀара карта. ТӀаьхьарий хенахь хӀокху карти тӀехь тхайн клан ловш хилахь, запись йийр яц аьлла а ву со. Одно и то же каждый раз повторяться деш долу дела дуй, разнообразие хилийта. Сайн видеош хьоьжуш Ӏаш ма вой со, хьажа дог ца догӀу, хотя айса запись яхь чу-м кхуссу ас видео. ОБэшки тӀехь хилла йолу КВ. Всё. ХӀинца началось. Цхьаъ кӀезиг дӀадуьйладелла доттагӀий. Проход. Проход вара шуна, мелкий. Отвлекающий яра вай цигахь йина йолу маневр. Мичча веана? Домик. Шу хьовш ма да, домик волчахь. Масик не шу. Упс. Цигахула яра волий ларвира вай. Я вай йина йолу заманивающий маневр, привлекательный. Хьавена вара шуна инавас. Рамзан Кадыров аьлла. КӀентий, кишка лаха ву шуна. Курятник чу бовлуш бу аьлча. Всё, Наша команда уничтожена. Заполучите коды запуска и отнесите их на КӀентий, цхьа оперативно ловзийтуш вай. Раунд начался. Ассаламу алейкум, вежарий. Адам Шамилов, ва алейкум ассалам, марша вогӀийла. Дауд, шайн кланерчаьрга. Шайн кланерчаьрга ехча кавай ло ала, кхечу карти тӀехь. КӀентий, YouTube чохь вайга язъеш Адам Шамилов бохуш, YouTube схьа ву. Кавай тӀехь ехча. РВ ца ло бохуш. Домик чу ваьлла шун цхьаъ. Кишка чохь, уже иресин чу кхоссун. А, оцу вон, лакхтӀехь вон, винтиш вон. Адам, так что вай дӀаалла вон. Хазари. Охотник хьажим хьалвали. Собар дия. Лазам, йо. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Реванш ло боху вай кхечу карти тӀехь ло аьлча. Реванш ца луш, арадоху боху, карадо-кх цунна. Короче, подката, кишка йолчу ваша. Нохчийн кланан дала бой ю вай дӀайоьдуш ватхий. Веза ловзар ду шаьш, алам аьлла вай. Шу теша ду. Ловш ду-кх вай. Так, шу гранат кхоссий веза, примерно. Гейм кхоссий. Снайпер валсу. Метр йолчу цо лер инзу. Инзу кхетий. ДӀавели цига. Иза тӀехь бу и кӀентий. Ва, шайн да вара, чекх ца боху ас вала. Опа, ты, ну, первый этаж, там, виса ву. Виса, что ли? Я вогӀун, да, вот. Право, нет. Ма, эй, долча, воршин. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Брокерс дӀаваьккхира. Захватите коды запуска. Хезар боя, Адам, всё. Вай главный цаьрга дӀаалла, уьш аьллачун ойла еш бар бацара, и ас сайн тӀе ца лоцу. Шун дуьхьал левзинерий шу, муьлха клан юкъара ву? Ца елира шуна реванш? Со нохчашна дуьхьал ловш вац, со ваьлча ден, хӀинца бахара ловзе аьлла, иштта хьан чу ваьлла. Братья по вере аьллачарна дуьхьал тасаделла тхо. Ай, я, я. Дика туьйра. Подвал ву, снайпер. Ну, ма тӀехьа ву, догу подкат а ву. Ву, тӀехьа соча ваца, нахуй, со вуьйла, мела таг. Домик кӀелвен бу, ишта. Мела таг. Ва, это вала ца, лузи со. Так. Да, да. Лиса, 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 буа. Сбоку лиса шел час. Двое было. Мича ву? Ага, вижу. Верните коды запуска на базу. Витла. Все враги убиты. Раунд выигран. Энди руалана. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Раунд начался. Нохчийн деф ма етта, ладугӀуш. Вайчара шайн динарг ца бича. Внутренний волчу. Низам волчун ца ваде. Са он, он. ЛагӀа, лагӀа. Са валида. Авена. А. Упс, чуй. Да. Ой. Ва, ва, скишка, чу сразу. Гранат кхосс. Вон, хьал. Пуэлера, сава. Сразу справа, да, да. Шик ухуда. Ца якра. Ши медик хуши. Бля, я чё, гуш вацира, а? Лакх квадрат чу кхосс гранат. Кишка чу. Эй. Коды запуска взяты. Ши мед бан, ца висна, лоуз, лоуз. Лавод мег что? Меддан тӀаьхьавеций, важа медик дуьхьал нисвелла. Со жизнь игра кланера, тхо со чӀогӀа ловза лууш вара шуьца. Тхо эшийра, но тхуна эрвой ца елира цара, тӀаккха суна новкъа дера. Команда противника уничтожена. Ага, Адам, хӀинца кхетта. 4-1. ХӀинца вай шен эрвой ца ло аьлларг вара, жизнь игра юкъара ву боху ша. Кланера. ХӀунда вай название ник хуьйцу, юкъе ша гойду. ХӀинца эр ду-кх цо, Адам, ала хьайн ник, ала хьайн чат чу. Жизнь играет, герой. Ву бо. Инженер ву вай. Инженер вацара вай. Сон. Так, вай оккха Ӏаш, дӀабуьйш, тӀом бу. Стхил урам бу. Давай. На подмогу да, дийца вай. Вай. Ага, вай не гу. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Халифат 95 эшо дац, тӀаккха ваьриг. Да. Хезза, дезий? А. Курятник. Ва, синца. Чу домик? Домик чу дӀабуьйш тӀом бу. Домик чу. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Абу Амс, подкат дикир бо дагеш. Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. Аьтта вагӀур чу догӀу деза вай. ХӀара вагӀур дика чу. Полный крест, да. ХӀара позици чӀогӀа суна дукха ешар ю, шиъ фланг. Ларъяла хьуна хӀокху. Али Дауд, ма баала ма дуккха вай шех тан. Тан сан ка вай купен вай яхити. Али, домик. Яха. Домик. Дела, дел ан дюка. Вообще. Миссия выполнена. Дела, хьалхе стрим дӀайолор яра аьлла, вара хьуна со иштта вай хир йолу дела. Дог ца доху со. ЦӀена мона, на. Раунд начался. Суьйран дуьйна ши КВР, делкъан дуьйна стабильно Муаммад Куртани цхьа КВР. Дела реза хила шуна. Вай да дукха ца Ӏаш топе хьалхур ду вай да ма. Нохчо аьлла кланан. турецкий байракх тӀехь йолу ослепление. Домик шалшин, домик. Абу Хьамзин тӀемадас йира хьуна ас герз ца кхийти. Бой дӀаяьлла, Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Сохраните коды запуска. Амин. Ва алейкум ассалам. Муслим хешва. Муслим вац. На самом деле, девдда лела безаш тхо дац, брат. Девдда лела безаш уьш бу. Вай дукха девдда а лелла, вай ялхиза дайта. Ягуар гон. А? А? Уж вообще дийнахь бу. Къамел дац, дика результат еш бу. Благодаря им клан дика хьалаволу. О, уьш а чохь гӀа деш бу, брат. Домик уьйтӀа. Мухаммад. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. А? Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Ша бродяга аьлларг ву боху, кому-то хийра аьлларг шен вовшах ву боху. Адамс. Бродяга, а? О, табер ду. 80-й раунд, 80-й. Халхетийтар ду ахьа цунна, дера ду ма алла. Вай Ӏош ма ву хӀинца. РК чохь ву я? Рамзан Кадыров дӀаваккхийна. Стримится, не, прямой. Подкаст долчур, опа. Прямой, окей, да? Мича ю, Ислам? Эс бухту яш, яш, халава. Верните коды запуска на базу. Алле. Я, я. Подвал, подвал. Первый. Все враги убиты. Ибрахим. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Раунд начался. 10 раунд хьаяьккхи вай, братья по вере олуш. Цхьаъ цара хьаяьккхина. Керла клан ю моьтту суна. Суьйца сталкиваться дина яцара, хӀинца шу суна. Коды запуска взяты. Вахьамза вер нисдели со ца ву. Домик тӀехь ву. Коды запуска потеряны. Мы проиграли. Противник уничтожил нашу команду бойцов. Ма ала, бер ду боху, шайна хеза ала боху вега. КъинтӀера валахь цунна. КъинтӀера валахь, бер ду. Вац. Рамзан Кадыровый позиция. Ох, ой, Хамзат. Сена, не повезло тебе. Эган герз сеон дуьхьал нисвелла, цхьаъ кхо метр он. Эган те, вай кӀезиг долуш, чу дуьйллера вай, уьш хӀинца арабевлла. Ая, кхаъ, новкъа эца. Хьуна деш долу гватан тӀечу вурса. И эр вема, аз го баьхна, керз хьалаваьлла хилла. Иштта йон ту, со ворона тӀе а уьчу ту. Во, ци буа, вайнаш хаза дагахь да эца сон ту, ту, да. Ца мед вар, ац проходу, веду, цигахь лаьтташ, уллор веш лаьтташ. А, со ларин я гва, кхи алсамин я, ясно. Дела, бэр. Йоу, Мухаммад. Ши раунд хьаяьккхи цара, молодцы. Юххул эшо ду цара. Давай, ца вовса, конечно, класс. Братья по вере. Шун дуьхьал ловзар хӀума вацара, он со хӀугӀар ца аьллехьара. Да. Вай? Эти группе добавить, вай, аса. А, со админ волчуьра дӀа ма ваьлла цига. ХӀотто. Группе чуьра араваьлла со йогӀу. А? Предатель народа, аьлла, там снимался. Ас хьа из номер опубликовать ян, он ца хууш, а приватч яй. Зудбераш язйир ю он. ХӀума дац? ХӀума дац. Ас группе чу яхьийтина он добавить ве аьлла. ближайший админоша гича дӀабахийта вийр ву. СНГ яхтан цига. Хьайна гай. Сабар дел. Сан номер ца гӀа хьуна, ца гӀай? А, ца. Вай клановый чу дӀаяздина хила езаш ю хьуна, хьажа. Кхета со боху, хаьа суна, со жима вуй боху, хӀума дац, мел луъ ала мегар ду боху. Да, хьо вуй снимать еш? Ву, ву. ХӀинца эфире аьлла, хӀума гуш ма дац. Гуш дац хьуна? Админ чу ваьлча, цуьнга эр ду. ХӀа? Админ чу ваьлча. YouTube канал подписаться де. Аса ссылка яйта вай группе чу, собар дела. Брокерс дӀакхойкхуш ма ву со, шу кхечахьа дӀадоьдуш ду? Цуьнца къамел деш ву хьо, язйинчуьнца? Ву хӀокху чохь язъеш ву-кх вайн. YouTube чохь. YouTube чохь чат чу яз ма яла вай, прямой хьовса а хьовсуш. Исаак дац ала боху хьоьга, бродяга аьлларг. ХӀу, ахьа кху дуьйцург хезна тӀаккха? А, массо а гӀерташ ду, прямой ма ю вай. Ссылкай? Собар дела. Совни хӀума хӀинца хьо прямой ловш я хьажал илдала бу вацунга. А, прямой вай хьовш нах бу. КӀентий, ара соьгара ара Баграме дӀало шуна ара, соьга хьайа вон яли аша. Хьанга дӀалур яра? Ибрахим, соьга хьайа вон яли до. Ник ала хьайн. Охотник. Муха чо виса? Название. Аса хӀинца олу хьуна, ссылка йойту хьуна. Мича йойту? А, оцу? ТС, ТС чу. А, а, а. Хьажа лаьара суна, чӀогӀа интересно, да? Упс. Има чӀогӀа движение, прямой хьажа луш ловш я. А, хьовш ву со уже. Я, хӀинца вай хӀинца данный момент КВ ловза дӀадуьйлича уже хьовсало нах. Запись йуьйцуш йолуш. Типа прямой эфир хьовсало бохуш. А, хьовсало. Вай, хӀинца цӀениг дӀаелла, охотник бохуш. Чукхоьссина, ссылка дитахь яла. Хьовсу, хьовсу, хьовсу. Кхин цхьаъ вацара цигахь гайта. Общий чат чохь. ТС чохь чат чу ссылка кхоьссина. Яз с правой стороны цхьа чат гуш ю? Аккаунт дац. А, тӀаккха язъялур яц. Регистрация е хьуна дан ча. Чукхоьссина, ссылка дитахь яла. Кхин цхьаъ вацара цигахь? Гуш ду вайн, Ибрахим? Со хьош ву, гуш ду, гуш ду. Запись ма ву. Муслим Мурзаев, ва алейкум ассалам, марша войла. Ислам. Адам Шамилов, хьо-м, оказывается, вай чат чохь модератор хилла. Общий чу. Хьо-м гӀазкхаш хьашт доцург яздичи удалить дало хьуна, заблокировать бало хьуна. Ва алейкум. Упс. Во, хӀинца хьош ву-кх со. 11 отошёл ву. Хьашиъ арахоссина. Аса, Ибрахим арахоссина. Со юкъа ву. Адам. ЧӀогӀа движение. Им сун гӀа ца гӀийна шу. А чо аккаунт дийза сан YouTube чу? А подписаться ма дина, телефон тӀе сразу прямой трансляция йоале, уведомление йогӀу, сообщение санна дуй. ТӀаккха чувалла. Вай деш долу къамелаш хазийта? Хезаш ду де. Так. Цхьа хьовзун ца я, а? Суна ю вай гуш, бра. Чат я. Вай деш долу къамел кху чу уже хьахезаш ду, YouTube чу. Ну да. Ага. внимание система. Магомед Бихаев. Ва алейкум ассалам, марша войла. Дауд, сталкер ловза масса юй хьан боху, Ибрагим Исаев. Сталкер хӀинца левза йистхилира-кх со, Warface ловзур вац. Пока тахана кхин ловзур вац, Дала мукъ лахь, тӀедогӀучу кӀирнах ловзур ду вай. Вай. Хьо вуй, вуй? А, всё. Хьаийцира аса. Ва алейкум ассалам. Хей, игре чохь чат бай, вечи мила ю? Хо, чохь язуш ю. Эй, хо, хьагуш, ма. Игре, ши отдельно вообще канал. А хьо чохь ес ца дало, ца дало? Я знаю, чохь вег язило. Слово лучше метка мангас. Ара чум веан ши сай? Даян, Даян, чума веан. Так, кел вайга хьовса присоединиться динчаьрга боху, доттагӀий, вай хӀинца цхьа КВ хилар, «Братья по вере» олуш болу. Нохчийн кӀентий бара тхуна дуьхьал ловзуш. 11 и 2 счёт ю царна. Ас шуьга цу боехь ма-аллара, суна дуьххьара дуьхьал кхетта клан яра иза. Дика тасабеллера уьш, тхол хьалха а болуш. Аьлча тхол дукха а болуш, цхьаъ дукха а болуш чубевллера уьш, ялх вара тхо, пхиъ вара те. Аьлча тхо ялх вара, уьш ворхӀ волуш дӀадуьйладеллера тхо. Юха тхо бархӀ хьалавуьйзира, церан шиъ кхоъ аравелира, иштта бой дӀаелира. Юха ламо цара. Понял, понял. Ау. А? Сулейман дӀаварира, коммент яра. Вай стрим йоьдуш йолу 1 сахьат 15 минот хан ю. Хан яьлла хан ю, хӀара тахана кӀиран де долу дела. Ша верг и мукъа хуьлу аьлла, йолийна яра доттагӀий. ХӀара уже йоьалгӀа стрим хуьлу вай. ХӀора кӀиран дийнахь еш хьайогӀу. Юха карладоккху шуна, даимна доккхур ду аьлла а хета, карладаккхар Ӏилман нана ю олуш хӀума ду-кх вай. Цундела кӀиран дийнахь вай стримаш яр бахьана, вай подписчикаш кӀезиг хилар, вай стрим йича, вай хьовсуш нах кӀезиг хилар ду. ТӀаккха е олуш хьовсур ма дара шаьш олуш нах бевзаш Дала мукъ лахь. Вай шорта мел хилий. Сих-сиха стримаш. Вот. И карладаккха лаьаш вара со. ХӀинца карла хӀун ду аьлча, Южный ветер топовый клан хьачуели вайн. ДоттагӀий, хӀара кланна-м дӀа араяккха мегаш ю шуна. Точно. Ловза лаьа шуна хӀокхарна дуьхьал? ХӀума дала да? Давай, даш. Ну, дала хьовса. Сулейман, чу ваьхна шуна. Сулейман хьавари ду ас боху. И доккха ас аьлларг дийна ма ву. ХӀара цхьа старый игрок ву хӀара. ХӀара и доккха ас аьлларг вевзий шуна, кӀентий? А? Open Cup-ехь участвовать дина нохчи ву шуна. А? И доккха ас аьлларг. Open чат юкъа вор вара. Давай, Дауд, со дӀавуьйш соьгара ассалам, соьгара салам маршалла ло кому-то аьлча. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Кому-то аьлчунга салам маршалла ло боху Адам Шамиловс. Бродяга боху. ДӀавуьйш волу боху ша. Так, 23. Ю, прямой эфир, запись чохь хир ю вай хьано. Ю дера, повторе хьажа бая. Хир ю. Это хӀинца шайн мачийн чимчагӀаш дика дӀадехкалуш, кхуза дӀа ца йолий. Южный ветер. Мел дихканчо доьхкий чӀагӀде шайн. Вай, со ичча хьалаволуш, ког шен ширкх ца бохуш, панал амин. КӀентий. Сохраните коды запуска. ХӀорш цхьа боьха ниндзяш буй хаьа шуна суна, примерно. Лакхийна шаьц лар елуш, лаьттахула кӀезиг лелаш ду. Вай, да самурайш ду, да, да, мо. Да, мо. Всё, дим хьакхойсен вентиляци кӀел. Ачи хьалбовш бу лисаш кӀел. Лиса хьажлани кому-то. Ва вес. Южный ветеран дуьхьал тос делла вай доттагӀий, Южный ветер шун ма хаьара топовый клан ю. О, цхьа жимма мало я, хӀаваъ, я, дечу да, там, ой, ай. Эй, я. О, я, ты будешь? Дала. Вообще хӀумма ца далур. О. Вентиляци тӀехь ву шуна, и доккху ас аьлларг. Гранат кхоссун. Ящикаш, и шина ящик тӀехьа ву шуна. О, со дӀаваьккхина ван. Гранат ца кхуссу, аш хӀо йо аш. ДӀаваьккхина, нормально. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Де еш кӀентий, Южный ветер. Защитите коды запуска любой ценой. Хала бац, баций? Ава. А, дика чимчарш дӀадийхна моьтту. Да. Лиса, лиса. Мед ду шун, лиса хьалавала гӀерташ. О, молодец. Дика дӀаваьхна. И доккху аьлларг вац, суна вуьйш чхьана. ГӀазкхий клан шу ал. Лиса ву шун, лиса ву шун. Первый этаж, первый этаж. Ю ву шун вентиляци тӀе. Мед ду иза бухахь, цхьа дерза. Первый этаж, кибат. Эй, ослепил. Хьалбовш бу бухахь. Лица он. Рокет. Мы проиграли раунд. Противник уничтожил нашу команду. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Первый этаж. Подкат а ву шун. Верните коды запуска на базу. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил всех наших бойцов. Защитите коды запуска любой ценой. Деф тоьхира. Раунд начался. Шумман деф тоьхира. Аш хо хьалхи, тун да, тун да. Шен тома тоьхна хьатоха гӀертар, да, хир ду. Снайпер ву шун. Курятник йолчу. Алло, алло, алло. Верните коды запуска на базу. Да я, мы один, мы один, чё? Фишка йолчу динер. Я стал. Хьале, ма чӀогӀа шу. Ков тӀе а шу. Вене лой, вене лой. Беа, ма, мел дикка, мел. Да я, Рокер, тапчи-то на море. Броню давай. Фишка чё? Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Защитите коды запуска любой ценой. Ва алейкум ассалам, Ибрагим Исаев. Давай, да. Вуьйцу дегӀал йогӀу, ма вижа. КӀентий, мед ву шуна винта лисаш хьалаволуш. Винта ву шуна, винта ву шуна. Мана, рехьа, винтиш чу веана шуна. Коды запуска связи. Ой, мама. Вен сейлан он. Я, вон, да. Мы проиграли. Враг разбил нашу команду. Добудьте коды. Кому-то язъеш аш ма ву микрофон бобеш яц. Раунд начался. Ой, чат там стоит по. Хьадит чат, ловзур ма вац чат чо. Бля, юккъера ваьккхина, суна догӀу еш хила и диг. Курятник тӀехьа ву шуна, курятник тӀехьа. Навели. Фишка йолчу баьхкина кӀентий, лах. Винтеш хьабаьхкина. Винти, винти. Кияр яхшана. Так, чу йодур дац вай? Жим позиция. Да. Мича ву кӀентий, хӀума хаьий? Церан лакхахь вац, вентиляция. Авал цига. Мы проиграли. Враг разбил нашу команду. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Вай шаьш шай, вайца ловзийтина баккхий буьйш Ӏаш хир бу хьуна. Цхьамме шайца атта ловзийча наха ма бац. Топовый клан ю бохуш, Южный ветер юкъа вахе Ӏийр вацара зон. Доккха ас аьлла, век боху, нагахь санна ван гӀош вала. Цкъа а нохчашна юкъахь ловзуш вац. Снайпер ву дӀаваьккхина. Брен, лакха гӀо бохуш. ХӀокхара вай долчу хенахь цхьаъ хӀода ма яц кӀентий, лакхий ларъеш хилчахьана долу. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Слабакам здесь не место, му боху. Ох, игра чохь дуьнен тӀе бевза. Подвал чохь ву шу, подвал чохь ву шу. Первый этаж шиъ ву, Баграм. Баграм, воху шу. Цхьаъ хӀода яц, кӀентий, цхьаъ хӀода яц. Уничтожил нашу команду. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Раунд начался. Ва алейкум ассалам, Хьузайф. Некъо хьовсарам ду тхо. Ош бакъдерг аьлча, некъо баш са абсолютно интерес йолуш нах бац. ХӀунда аьлча ХӀетахь абсолютно са хӀорш текхо интерес йолуш бац, хӀара кӀентий ловзар бахьана долуш. Гуш буй шуна, тӀе а верза, Брокер, хьо мича хьоьжуш ву, справа? Брокер, хеш вац. Мы проиграли. Наша команда уничтожена. Заполучите коды запуска. Хьо мет база Ӏайш кӀентий чу ца гӀерташ, шу дика дара, хьа веца вир вай. ХӀокхахь дичча, Ӏаддичча доккху ма долуш ду-кх вай. Оьш лакхула Ӏа чу оьхуш Ӏийр бу вай, вайн далуг дийр ду цунна. Йо, хьан бохуш бу шуна, парад. Курятник, хьан баьхкина шу, курятник. Курятник. Раунд проигран. Наша команда разбита. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Ибрагим, цхьа ши деф тоха боху, Ибрагим. Ого. Хьузайф, Warface, цхьа а ву кхуза. А, со. Со. Шозза, шозза, шозза. Чертог. Представь, я вохуш ме душин вай базе. Подкат, а вот он. Лиса. Подкат. Одинокий. Коды запуска взяты. Мы проиграли. Наша команда уничтожена. Охраняйте коды запуска от врага. От минуса ловза хьажа боху кӀентий. Болельщикаш вай. Хьалиошун мед яц. Вентиляция кӀел мед вийна шуна. Коды запуска взяты. Мичара велира, чертог. Мы проиграли. Враг уничтожил всех наших бойцов. Ара мила велира, кӀентий? Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Гранат. Кишка, кишка, кишка. Коды запуска взяты. Да, да. Да. Да, право. Раунд проигран. Наша команда разбита. Ус, чувак, дохса. Да, да, да. Юххул дац, просто чоь бовлуш са, ой. Ара ма кхойсу со-м алий дийцара. Цхьамма да шайца атта ловзуьйтуш нах ма бац. Юкъанна тӀехилла яц ма гур, цуьнан цхьа декъал хӀуманаш. Охан дуьхьал ловзучул вай нохчашна дуьхьал ловзар дуккха гӀоле долуш ду. И топовый клан ю бохуш, ша верг царна юкъа вогӀуш дац, йоккха очередь ма яц. ГӀазкхашна юкъа вахи. Вообще, цхьана нохчийн клан юкъахь гина вац, суна и доккха ас аьлларг вац, да? Иза гӀазкхашца ловш ву кхуза нахаца. Иза Россияхь цхьана Ӏаш ву моьтту суна. Любить цадин дуй царна. Ара кхийса. Ара ба, схьа воккхуш, ара ваккха. Ибрахим. Киш, киш. Ва, ба, ба. Кому-то эо звонит, да, как говорят. Да, вот. Делла, хьан бичеш юкъа вахи ловш, цхьаъ хир ву-кх боху. Ма язъе, ма язъе. Ибра. Иштта, иштта, ерш ма вала ца вара. Ма ара кхийса, ма дай цаьрга къамел. Ибра, Ибра, на. Эр кхуьйсуш бу аса. Мундштук хуьлу хьайша. Алло. Цигара кеца, юкъа ца волу цхьа дечки, цхьа хӀума. Ну, это. Вот. Юха мундштук оха цунах. Так, иштта, шолгӀа КВ дӀаели. Муштук дӀаели, Ибрахим. А, муштук, мундштук. Муштук. Ю, ю. ХӀинца гуш яц хӀокху бакъдерг аьлча. Клан Южный ветер. Ну, хӀокху лаьттан хан ю, цхьана хенахь дуй. Цхьа чу пепел йохку, цхьа уьш яц. Ю, чу пепел йохку, цхьа тонг чу дохку, хьалат ваша яц. Аргон. Яц. Аргон кланера нах арабахар бахьана долуш, хьалхара меттиг дӀаели. Дала шайн меттиган сагатлуш, ирам бонуш. Хьалхара меттиг хьалоцур ю шаьш боху. Исламега маршалла ала боху Хузайфас. Мила ву иза? Ну, бит. Вайна вовшах вар боху. Хьо хир ву-кх цо вуьйцург. Ву вай клане, вай абречу, а ву. ХӀинца ву эр ваьлла, ца юкъе. Муьлхачу кланехь ву хӀинца? Цхьана а вац. Дел, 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 бо. А? А, сан накъост ву и боху. Хьо шайн накъост. Шозза деф йогӀуьйтура аьлла цуьнга. Сулейман, шозза туьйра хьуна деф, шозза. Цундела бара-кх уьш деф шайна. ДӀадекъерчу бевдалеш юкъа. Нохчий хилар бу, гӀазкхашна атта хӀума лела а ма ца дой. Название вот, короче. Ничего, не что я, а я забыл. Ас шун бохучун шо доху мелх шозза инис вара. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам ва рахматуллах. Ва алайкум ассалам, Ханиф. Марша войла. Ханиф аьлча Фарух. Ва алайкум ассалам. Хьо хазанца хьан со. Дика ду, хьо муха? Алхьамдулиллах, Дауд. Стримаш еш ма вац. ДӀайоьдуш ма ю хьуна вай хӀинца. ХӀаъ. КВН ловш дац? Ду, хӀаъ. ХӀинца Южный ветер дуьхьал ловза тхо. Короче, кхузахь аэроплан яц, ловза, цхьаъ вахьа лаьцна кхузахь итт аэроплан. Дукха дуй шу, Дауд? Меттиг бону. Рейтинг. Аэроплан яц. Иза рейтинг дӀа ма аьлча, мо шу дӀасадовла. ВорхӀ ву тхо. Ва алейкум ассалам, Даян Симбагаев. Ша ши-кхо победа яьккхича, первый хьалвечу лаьтташ йолу цхьа бутт хан йолу. Марша войла. Цига вахана волу ца долу. Ва кому-то аьлча, маршалла передай бохуш, Даян ву, общий авторитет йолуш кхаьчна ду меца. Милуй. Даян Симбагаев аьлла, цхьа а ву. Дика а болчу тайна. Тайна ду. Хезирий хьуна Симбагаев, салам дӀаделла хьуна. Хьоьга дӀадоуьйту. Пока он дуба дуккуш, короче. А, чӀогӀа ловза боху, цундела ву-кх массо а салам маршалла. Дела бахьана. Спойлман, берите в клан. Спойлман, берите в клан, он супер, бо. Именно. А вой. А? А? Хьан векху со, суна ма ца гӀира, Дауд, стрим юй боху, ма дӀатесира ахь хӀара боху. Боху, дӀабоьдуш боху, Дата. Марша войла. А, ша-шен язъеш вари, вари. Анубис вуьйцу, хӀума ца до. Царна хӀуманна тӀедала деза моьтту суна, генди, кавай ца хилла там бу. Давай, Анубис, давай. Дула да, дуьххьара вохуш, со ву цига. Вип хӀума яц. В прямом эфире с вами. Эх, ца вохуш, со мисси вохуш вара. Ва? Сага вуьйтиш кхузахь, чохь сага. Вай и МЕ-64 пулемёт. Хьажим. Чохь шо, баман бу. Хьажим боч бай вай. Бро, Даян, охота. Вип хӀума яц, Баграм, вообще вип яц. Мича вогӀу вай бих бохуш, ву шуна цхьа а воккха. Мича вогӀу? Хьо. ДӀавижина боху Хузайфа бих. ДӀавахар бу. Салам делла, дӀаваханиг и вара моьтту хьалха. Ай, массо а вай, ялх сагана дай 17 муьлхха. Йо. Иннен юккъуза ялх сагана. Ой, да, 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 да. А де состав. А де состав, новички ж буквы, да. Легко сейчас вам. Злая, ну. Впервые на нашем канале, если у нас получится, мы поиграем в миссию Анубис. Левзна ваччун сон, юкъе яхчан цхьа уз. Окху кӀенташ ловзи вай аьлла, хьадаьхкина, схьа оьшуш лаьтташ ду вай. Хьажим. Рейтинг пулемёт той вай. Ем еш, исе. Мича? Ого. Жилет, жилет, ша хьалуш шег, ша хьалуш шег, мича йо? О. Ма дика хир вайн. Йицлуш яра цу. Мича ван, бих бо, ну, да, сарма. Не знаю. Ау. Анубис, э? А у вас он минус волу, никка йолуш. Да, да, 2600. Кхин, йиъ, кхо, шиъ, цхьаъ. Поехали. Сопротивлениешка, цхьа пирамидаш йолуш, оха картал деш, ну, первое ощущениеш, муха ю, хьовсур ду вай. Муха ю аьлча, муха хуьлу. Вай герз туйта ца туйта. КӀентий, со дуьххьара вохуш ву шуна хӀокху Анубис тӀе. Цхьа особый я еш, позицеш лаца еш хӀума ду хӀокху. Дон, цигара пушканаш хьала юш, ва юш. Соьга штурмовик ву, со мича хӀоттавеза, эр ду-кх аша. Штурмовик кхин чӀогӀа вогӀу боху, бабиеш. Вуй? Брокер. Брокер, хьай оха. Ибрахим, ма дахь. Ма дахь, дӀакхуьйхьуьйту одинокий. Са. Чу волах шу, короче. Брокер, хьан кхайкхина ас? Нар йоккха память йолуш, карта йолуш хир ду. Загрузка ду Ӏаш вай чё-то. ЧӀогӀа иллешка цхьана хенахь шаьш юкъадоккхур ду бохуш, дуьйцуш ма дарий цара. Доцца хӀокху картах лаьцна суна муха хета, ас эр ду шуна доцца. По-любому хьалхалера древнеегипетский пирамидаш лаьцна хир долуш ду иза, тӀаккха заданеш ца хьехийчхьана. Е юкъа вай дӀадотту. 64 пулемёт. Ши бӀе патарм чу боьдуш. Ага, одинокий гай из. Наша первая цель — ракетная база. Нужно вывести из строя командный центр. Не ожидал такого. Мелла. Разведка подтвердила Мелла наши худшие опасения. Оберон всё ещё жив. Его не было в вертолёте, который вы сбили в Китае. Похоже, сейчас он руководит операцией здесь. Если встретите ублюдка, вы знаете, Ша хьалуш йолу броня ца йоьху, ца йоьху. Аьлчи бронежилет. Йохучух лелам я лелам. Контрольная точка. Боезапас пополнен, игроки воскрешены. Ибрахим, ТС чу вала боху хьоьга. Хьо заебись. Вуй хеш. ХӀокху кӀенташна дуьхьа ца лелахь доццу вай. Йо, набо, шун дуьхьа ду, хӀокху картига. ХӀокху аьрча хӀума, хӀума квадрате. ХӀара Чёрная мамба олуш долу картига. Сан чоьнах тера ма ю. Хозаев, дӀааьлла хьуна вай Ибрахимига. Достигнута контрольная точка. Боезапас пополнен. Упс. Я понял. Я. Прицел, снайпер. Опа. Вуй цига? Во, во, ле. Шу, ма, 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 ма. Тупик яу, тупик яу. Чистили. Тупик. Аллах реза массарна хилийла, Хузайф. Вуй, Артем, вуй, да, вогӀарон. Опа, жёлтый, жёлтый. А. Кобра дӀаяьккхи вай. Жёлтый, синий, жёлтый, синий. Жёлтый, жёлтый. Блядь. Дия, сия. Иш хьожа шоу. Аха, он тебя брокер. О. Ва, минус, ну, да, вот, ну. Ва, ну. Дия, ну, жёлтый, да. Шаурма, да? ДӀайолай минаш. Резко, а? Ава хьатвира. РПГ матуй ван, я, я, там. Одинокий, одинокий. Я, пулемётчик витана ловай. Зам дӀаваьккхи. Атаковать следующую цель — блок самоубийц. К счастью для нас, туда можно попасть через систему пещер, минуя основной периметр защиты Блэквуд. Мы появимся перед ними, как черти из табакерки. Сиха бу соьца беш, вот, сиха бу. Бот ца кхочуш, къовса веш ву оккха, бот. Вон моменташ штурмовик вар аьлча. Атта гуьтур волуш вац, меч балахь. Опс, со мед дӀавели вай, генде. Ларло. А? Гендалта деза ма боху вайн тӀаккха. Нервничарах дац. Хьо цхьа карьера олуш долу карта, Чёрная мамба дац. И карта эдина иштта цхьа. Наподобие. Юкъадаьккхина керла карта ду хӀара соьга хаьттича. Баш, цара мел чӀогӀа карташ юкъадаьхчи, цхьа стандарташ хуьлу хӀокхахь. Эта база наша следующая цель. Доберитесь до субмарин. Всё. Цхьа раунд дӀаели. Раунд хиллехь. Часть хиллехь. Оха боташ дӀахӀиттина йисана машинаш ю. Ай, и стаг бан вийна вац вай. Вай мед чӀогӀа цӀий сиха долуш верг хилира. Вас кхин валахь та ой. Ва алейкум ассалам. Патронаш вай ойхьаза чекхдовлар ца кхоьруш, детта йиш йолуш я. Ага ма хаза хи ду. Ой, перезарядка яра ПВЧ хиларе терра сих-сиха рожок юлу вай доттагӀий. ЧӀогӀа дика ма яц ПВЧ. Лаг озийна вай, а? Озийна а тагийна дуй. Хьавел чур, медик, хьавел, хьавел. Особо напрягаться дагмеш карта дац. Дика игрок, шайси бала, эсти. Я, сан бисанчара шай кхочушдан деза, кхочушдан деш берриге вас кхиматажи, он на тебя навалить еш хилча. Отдача. Ницкъ хуьлу цхьана игрокан. Вот так. Интересно. Мича? Вайшинга ба? Снайпер ма вон уля. Аьлчи. Турель суна гуш яц, хьан ца яц. Со цига хьан веза аьлла, со цига нахӀоттина, дӀа ца бахара уьш. Щитокаш бу-кх ваьа эдлаьча, хӀуш санна. Контрольная точка. Боезапас пополнен, игроки воскрешены. Затопите её, чтобы заблокировать канал. Это задержит врагов. А, хӀинца ма ас хӀара вийна, ван аьлла хеташ верг дӀавахка ца. А? ХӀумма Элизи прохождениех тера яц, яц и вайна? Ой, кумир вац. Цхьаболу игрокаш. Дера ас. Шайн кланерчаьрца барт бай, кӀентий, аша боцуш байа ма байалаш, ас бойур бу шуна аьлла. Прохождение яккха араволуш верг вац. ТӀаккха баккъала а и цхьа чӀогӀа игрок ву ма моьтту. О. Кхин бохург лелаш долу кема чу догӀу. Корпусийн полица. Мичара туьй? Мила вайн теш бехкаш беш верг оккха. Агучу алалц. Вашим довдиён. Турел шо кӀентий хилар. Арлур боцуш. Ух, ой. Ослепляющий. Мои эти юкъ. Тайчу хестан хилар юкъ. Так, наверное. Ва. Я, ушун. Кхузахь вогӀуш вара со лацалеш. ДӀакхочуш-м ду шуна вай. ХӀара мила ву? ХӀара мила ву чохь? Аверон ву. У, капец, ну вайн, я массо а ву. Дала вай. Уверенно, герз де тийш ма яй. Ем е 64 ма вайгахь доттагӀа, пулемётчун юкъахь. 200 патарм буьйцуш, редкость ма ю иштта пулемёт. По крайней мере, Warface чохь ма. Основной давкаш хуьлу меттиг хӀара йолчу тера ду вай. Дуьххьара ловш хиларе тера вайн ца хаьа, мичахь хӀун ду. Мичахь да хьуна кхин ловзар далахь вай. Хуур ду вайн. Ду моьттучун вац. Атта ловзар дац, ловзар. Так. Иза дӀаделира. Иза дӀаделира. Аберон выложил нам всё. Мы знаем расположение главной базы Блэквуд. Мы знаем, что Я веду. Это очень странно. Летит вот биом. А? Достигнута контрольная точка. Боезапас пополнен. ДӀаваьккхина хуьлуш ву-кх хьуна, ца моьттург дӀаваьккхина. Урон цхьа яхийтчхьана пулемёт. Ма гӀо яцара вай? 65 яра те хьуна иштта урон бохуш ву сан иза. Луьттуш ма хилла, дагардаьлла суна. Хотя полностью кхунах дерг довзара суна. Лелаенца хан яьлла. Мича ву? Митта ван хаьа, жин тӀе а хила. Ва алейкум ассалам. Цига ма оккхаза гар бомба болчу. Со тӀе а. Игирхош аьллачуьнга ла ца дугӀа доттагӀий. Ла дугӀур ду, муьтӀахь хир ву, къарлур вац аьлча. Вийр вац. Ана кхосса вай. Миссия йолаелча. Ага, 80 ю, Хьозайф, урон. 80. Алти ас, я ма алти ас, бохуш, висар онса. Баркал. Хотя ас обзорин герзам донар. Лерран хӀокхунна цхьа видео яккха йоккхуш. Оккупировать еш ду вай. Во, Анубис меттехь ву хьуна. Хьалха хилла волу египетский паччахьна леррина хӀоттийна тӀулгех. ХӀун алар вай маттахь? Памятникех. О, шорта хламам ю, кхан ван вежа. Окей, са йоккха ракета кхеча санна. Ещё строительный. Белхаш беш. Яржийна елахь, цхьа хӀума кхеттехь. Яржийна ю. Хьуна дӀавуьззанчун дӀахьо герз кхета. Димаш кхийса безаш бара. Ца кхийсча дика ма дара. Мича вахара шу, ваша? Цига ваха а ца ло, ма вана. Пирамиде баьхьа хьалдуьйцуш ду вай. Кез-кез. Смотри, хезна дац цунах олу бая. Мундан чучелех олу. Моьттуш ву со доттагӀа. Упс. Йо. Опа, сори. А вот лай волчу. Я бажи. На, вот. Я, иштта дӀадала деза, справа. Боезапас пополнен, игроки воскрешены. Цхьаъ оккхалла, одинокий хезний? Ого. Эццари, эццари, хьалон боцуш байна, просто хьалболу. Цига цхьацца бен хьала ца волу. Ва, хьагуш ма вац, Жим-жим дукха ца Ӏовна шу. Даже хан йолу ца дукха. ДӀайолуш ю яра миссия, кӀентий? Ю, ю, последний. Перезарядка. Справа, слева, ой. Справа, слева, ой, я. Оккха ши турель ю шуьга. Оккха, ой, да, вот. Теперь из этих яиц никто не вылупится. Самое время возвращаться. Аса больше хьакхуьйсу. ХӀара последний ю. Контрольная точка. Боезапас пополнен, игроки воскрешены. Вертушка подбита. Мы не можем выслать другую. Ожидайте бронированную машину. Хьузайф, хьо вуй хӀинца онлайн? ДӀаяьллера дац шуна. Перезарядка, опа, перезарядка. Кхачо ма гез толуш дац. А? Бочка, что ли? Бочка? Бочка, второй, видимо, ага, что ли? Ну, просто бочка, что ли, я сам. Бочка, бочка, что ли, алло. Анубис, карт. Во как, ле. КӀанта, перезарядка шуна сам. Е, е. Додия дола хьади. Я тоже самое. А вот это халва, что мы, это самое халва. Зомбиш добавить, нах ца юкъа. Я, тӀе ду, тӀе, тӀе. Осталось 20 секунд. Быстрее! У нас нет времени. Назад! Нужно уходить. Время на исходе. Пусть знает, с кем имеем дело. Блэквуд надолго запомнит этот день. Неплохо, Варпы. Почему-то я уверен, что мы встретимся снова. О. Иштта дӀаелира Анубис. ДоттагӀий, комментировать ян бехк ма билла. В комментариях не нуждался этот бой, эр ду-кх. Шу соьлла хьалха давно ловзана хӀу ду. ТӀаьххьара машен дӀайолаелла, патронаш дӀадевли вай уггар. Зомбиш тӀетаьттаелча. Дика кучка ма яра цига. ХӀун хилла? Хьайна хӀун елла бара? Ускоритель елла хьуна, суна на 1 час. А? КӀентий, кӀорда дайта деза моьтту суна, дезий? КӀентий, давайте. Давай, давай. Гурду. Амин, массерий йолу. Гурду. ДоттагӀий, хьовсуш долчаьрга, мел хьаьвсинчаьрга хӀара чекхъяллалц. Боху ас, баркалла шуна, вай-м, хӀара стрим йолочу хенахь, бакъдерг аьлча, War Thunder ловзур ду, кхидӀа Counter-Strike ловзур ду аьлла, иштта ният долуш йолийна яра. Дала мукъалахь, кхана я кхана Ӏийна продолжить дийр ду вай стрим. Кхин хьалхе я хьовсур ду вай. Дуккха хан хилийта вай, хӀинца хан яьлла, хан дукха берш дӀаарабевлла. Хьовсам, баркалла шуна, шоьца къамел дийриг Дауд вара. Дала мукъалахь, кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу стримаш тӀехь гур ду вай. ХӀара 22-гӀа стрим яра вай, рогӀера. Ӏадика йойла шу. Ассаламу Ӏалайкум. Хезар ду вай юххула.